bai eskalá. For di ayera mainta ku bosan ta akinan, bosan por a tuma nota ku e titular di Finansas no ta kontestando maneho di duana riba e pregunta kiko ta bai pasa i ki dia ta bai tin un otro edifisio ta funshoná den dje. Anto esei eigenlik ta un falta di rèspèt no solamente pa maneho pero tambe pa e kuerpo di duana. E no ta kontestá fe ayera te awe mainta. Loke si e por hasi awe mainta ta manda un mail pa Soraya indikando ku tin ku apliká no work no pay. Te manda di e falta di rèspèt ta sigui pa e organisashon te koe ta inaseptabel. Te manda di mi ta warda George yega nos tin ku eskalá. Anto eskalá ta nifiká sera tur ater ku tin di haber ku komersio na Kòrsou. No komand'é ku nan a duna un di e finansiadónan na e banda opdracht pa bai un korte, un kaso den korte. Así sea, nos mester eksigí rèspèt pasobra nos ta un organisashon ku ta produsí, anto nan mester gewoon respetá nos. Ta insólito ku un organisashon manera Duana por ta trat'é di e forma ei. Te men di trata hende bon. No ta nifiká brasa nan, sunchi nan, bai live ku nan, pero duna nan loke nan meresé. Esei ta rèspèt. Te mende nos a keda pendiente un 20 minuut asina, Hernandez a bai tene e gai polis ta muri, manera e t'ei nos ta delineá ki direkshon nos ta bai, anto atrobe no tin opshon, nos mester eskalá. Señor Laurens, nan mi splika bo kiko ta di sosodé. Si abo no por aford sindikatonan òf otro miembronan no ta interesá, Si meneer Temi Hernandez Javier Silvania no a mira kos eskalá di e manera ke ta bai eskalá, pasobra nunka promé duana no hasi kon aki, kere mi kere Dios mientras mi ta aki awor ki ke lokual tin den mi kabes, mi mes ta instigá e otro miembronan pa nos no baha kabes mes! No, nos no baha kabes. No bai na moula. Kemey nos keda pendiente 20 minuut nera Hernandez ei, atrobe nos mester bai e next level. Anto e next level ta nifiká e preshon pasobra nos mester haña kontakto. Si e minister no ke bin, fine, e ora e prome minister mester asumí responsabilidat i bisa ku no.